Kala mo naman naiintindihan mo. Give me the halakak. Oh my God. Yung may halakak, yung ha-ha-ha. Thank you. I saw you. You laugh. Baby, nakita kita. Tumawa ka kanina mag-isa. Tawa mo, nakita ko. Yung tawa mo kanina. Hindi mo na mapigilan, ngumingiti ka na. Ha? Sige lang, ngumiti ka lang. Okay lang ngumiti. Iba na, nakasanayan mo na ba, ha? Hindi ka pa naman matanda eh. Ngiti ka. Ay. Ay, ngiti na yan. Ay, wow. Freddy ka nangingiti niyan. Ito na. Ngiti ka na. Ngingiti. Ay, ngingiti na yan. Ngingiti. Isla girl. No more. Ay! No more. Isla girl. Matagal ang ngiti niya ngayon. Nang-api kaya... Nakapang-api ka na naman. Yan, talagang pang-kontrabida ka eh. Nasasarapan ka pag may naaapi ka. Right? Gusto niya nang-aapi talaga. Good morning! Good morning! Hi! And then I will give you your milk. Yes, I will give you your milk. Smile. Smile muna, dali. Smile. Hihi. Hihi. Naduduling yan eh. Smile. Smile. Beautiful eyes ba yan? Beautiful eyes. Pakit ba yan? Pakit. Pakit. Oh. Oh. Oh, dali. Smile ka muna. Smile. Show me your dimples. Dali. Smile. Ba't tayo mag-smile? Nananakot ba yan? Nananakot. Naduduling? Ay! Naduduling! Ay! More milk, mommy. More milk. Marami ka bang customer? Marami ka bang customer ngayon? Marami kang customer ngayon? Anong isa eh? Peekaboo! Nakaribo ng booking. Ay, tumatawag mo. Tingnan mo kalbo. I think she likes that. Right? She... Kala mo naman naiintindihan mo.